Ado cinta, cinta sapasang anak muda, nan bujang gagah, nan gadis nyomani pulo. Lewat Facebook mereka jadi kenalan, singke carito kaduonyo kini jadian pacaran. Asik ibuwe janji tuak batamu malam minggu, ndak tahan raso di badan jalan patamuan. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, inilah Sabtu. Lah rasa si gadis jo bujang menunggu malam. Akhirnya tiba jua masuk tok mamadu cinta. Onde mak, astagfirullah keceknya. Onde mak, lataki cua buyang rupanya. Onde mak, malunya indah tabado. Onde mak, si gadi bencong kironyo. Raso karara tulang di badan si buyong kini. Palu dingin membasahi buyong pulang jalan kaki. Ado cinta, cinta sapasang anak muda, nan bujang gagah, nan gadis nyomani pulo. Lewat Facebook mereka jadi kenalan, singke carito kaduonyo kini jadian pacaran. Asik ibuwe janji tuak batamu malam minggu, ndak tahan raso di badan jalan patamuan. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, inilah Sabtu. Lah rasa si gadis jo bujang menunggu malam. Akhirnya tiba jua masuk tok mamadu cinta. Onde mak, astagfirullah keceknya. Onde mak, lataki cua buyang rupanya. Onde mak, malunya indah tabado. Onde mak, si gadi bencong kironyo. Raso karara tulang di badan si buyong kini. Palu dingin membasahi buyong pulang jalan kaki.